خير ما نبدأ به هو الوقوف دقيقة صمت إجلالا واحتراما لأرواح الشهداء. العنف ضد المرأة هو ليست مجرد أرقام في تقارير أو عناوين أخبار، بل هو واقع مؤلم تعيشه ملايين من النساء حول العالم، وربما في محيطنا القريب دون أن نلاحظ. قد يكون بأشكال متعددة، منها نفسية وجسدية، اقتصادية، رقمية، وحتى سياسية. تتمثل في كلام جارح أو تحكم في القرارات أو حرمان من الحقوق أو حتى عنف جسدي مباشر. نحن هنا اليوم لأننا نؤمن بأن الصمت لم يعد خيارا، وأن التغيير يبدأ من كلمة، من موقف، من قرار. نؤمن أن هذه القصص ممكن أن تنتهي بشكل مختلف، ونؤمن أن كل امرأة تستحق أن تعيش بأمان وبكل كرامة، أن تمنح الفرصة لتكون ما تريد أن تكونه بلا خوف وبلا قيود. هذه الحملة ليست مجرد شعارات ترفع أو صور تشارك، وليست مجرد نشاط توعوي، بل هي دعوة للتغيير على كل المستويات. هي دعوة لأن نكون جميعا جزءا من الحل لا متفرجين على المشكلة. لا يصبح المجتمع حرا إلا حين يشفي من العنف الذي يغذيه قضاءات العيش المشترك. مؤسسات الخدمة لا للهيمنة، واقتصاديا الكفاية والاكتفاء كلها آليات التحويل المجتمع إلى كيان متوازن يحمي المرأة ويمنح الحرية للجميع. أحد أهم أدوات التغيير هو بناء المجالس النسائية التي تصبح قوة فعلية تحمي المرأة وتدير شؤونها الاجتماعية والاقتصادية والقضائية، وتؤكد أن القوى لا تختزل في التنظيم السياسي، بل في الوعي والفهم العميق لدور المرأة في المجتمع. كما أن الأكاديميات النسائية أو ما يعرف بعلم المرأة gynécologie لا تهدف إلى إضافة فصل جديد في كتب العلوم الاجتماعية، بل إلى إعادة كتابة التاريخ من منظور المرأة وتحرير المعرفة نفسها من تحيزها الذكوري، بحيث تصبح المرأة قوة معرفية وصانعة قيم جديدة للحياة والمجتمع. في المجال السياسي، كسر احتكار السلطة يتطلب الاعتماد مبدأ الرئاسة المشتركة، حيث يدار كل موقع قيادي من قبل رجل أو امرأة معا. الهدف ليس رمزيا بل عملي، وحضور صوت المرأة في كل عملية صنع القرار. Îro ev hemla مناهضة عنف ضد المرأة me li dar xistiye. Em pêv rabûne wek أي مؤسسة، أي حزب، em jî di nav de ne. Îro em me kesê ku me دعوة kirine أحزاب سياسية ne ومؤسسات ضمن الإدارة الذاتية، و kesê me أعضاء me حزب سوريا المستقبل. Îro em vê hemlê li dar dixin ji bo jinê، jin pêşkeve، jin xwe nas bike، jin bi karê xwe virabe. Jin jî divê yanî ew jina ku tundî hatiye ser, ew jin çawa karê xwe nas bike û çawa xwe ji vê mecalê derxîne. û wekî heme kesî، wekî hemî jina، wekî hemî yanî ne enu em di شمال شرق سوريا de، ne enu em di إدارة ذاتية tenê de em دعوة dikin، em bi miletê xwe Sûrî bi giştî em دعوة jinê dikin di vê mecalê de xwe pêş xînin. Di vê aliyê, di heme aliya de alîkar bin bi nefsa xwe re û bi quweta xwe re û di hemû muessesa de alîkar bin bi nefsa xwe re ku xwe ji vê di bin vê zulmê de derxînin. û mecalê me jî îro me ez di dîwan de me، mecalê me enu ez bixwînim li ser عنف ضد المرأة em alîkar bin û piştî wê jî em mudaxila dikin û em nîqaşê dikin û piştre em muxrecatê xwe derdixin û em ser va muxrecata jî bisekinin û dû roj inşallah em alîkar bin bi miletê xwe û bi jinê xwe re. Hîro me xwest em vê nedwê li dar xînin. Nedwa me jî li ser tundî ser jinê ye. Me xwest em vê nedwê em hemû jinê ê ku li vi derê di vê nedwê de hazir jî bibin. Ji ber nedwê me jî em her jî zanin rojekî ciyanî ye, rojekî ku hemû jin êş û tundî li ser gênde hatî kirin û li ber ji ber vê yekê jî me xwest em vê nedwê û dengî jinê ku di vê nedwê de Em bigihêjin hemû Sûrî, Sûrî ku hîro em dibînin jinê di Sweyda û Sahel dikevin bin tundiyê de, ji ber vê yekê me xwest hev nedwe were lidarxistin û em encamê vê nedwê encamekî komînal were encamê xwe derkeve ji ber ku komînal komînalek demokratî ye, ji ber ku komînal esasê herî civakê ye û komînal ku em dibînin di nav malbatê jî malbatê de jî komînalî heye lê hema civak jî nav xwe de kom dike di her tiştkî de em dibêjin jî ino tundî em dixwazin vê tundiyê li ser jinê rabe û hemû vê zihniyê zikoriyê û vê siltewa li ser jinê jî rabe, jin xwe fehm bike, jin xwedî biryar bibe û jin jî vê civakê civakek demokratî birêve bibe.